Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 3 28 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumbawian kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar sehari tu tadi nerima darjah utama yang amat mulia Bintang Sarawak SBS ti mai gelar Pehin Sri. Pengawal nyuak ke tanda basanya dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Astana Negeri Sarawak di Kuching pagi tadi. Pengawalnya mega dikemata ke Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian ngau Datuk Amar Douglas Uggah Embas sereta bala Kabinet Menua. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar diciri nyadi Tuai Pemegai Menua Sarawak kena 26 hari bulan 1 tu tadi nur nganti niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti mangku pengawalnya sepengelama 3 penggal. Raban Bangsa Cina di Sarawak dipinta majak beri sukung ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS ke pemansang menua tu. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke Sarawak diatu majak dikelala ari mayuh macam inisiatif baru ti ditumbuh perintah menua. Nyalai rakyat Sarawak patut ngambil peluang nambah ke penau ngau pengelandik diri serta begulai sama ngemansang ke menua tu. Endak sama politik patut diar ngambil nyadi ke teladan ngagai rebak baru ti ulih nerus nampung pemansang di menua tu. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami makai lemai beserimbai ngau genap 8 tahun penumbuh Parti Rakyat Sarawak Bersatu SUPP di Kuching. Dulu agi hari tu, Kaban Kaunsil Negeri Batu Kitang Datuk Lo Keh Chiang dekat ke Bala Kaban Parti SUPP bergempung ngetan ke pengelantang parti. Tu berguna benar ngagai pengawak nagih baru hak-hak Sarawak ti majak nadai kenyau hari 60 tahun ke udah lalu. Pengerami tu diguluk 2,000 ikut kaban parti SUPP. Sida ba Taman Happy Timur Riam Miri ti kena ribut kudik biau balai ti ngujung ke atap 10 buah rumah terkebu kena lemai hari 1 tu tadi udah nerima bantu ari Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa JKM serta Pengari Rakyat. Menteri Pengangkut Sarawak kelalu nyadi Adun Senadin Datuk Seri Lee Kim Shin sepengudah nerima report pasal penusah tu ngasuh Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa bagi menua Miri ngabas palan penusah tu. Raban ari Service Center Dun Senadin mega bisi ngabas palan tu serta bergempung ngau JKM mantu sidak ti kena penusahnya. Bumbung, 10 buah rumah teres, ada sebahagiannya telah terbabak, terbuka kerana angin, yang kencang, yang tiup, iaitu hanya di kawasan sini saja, yang anehnya hanya di sini, tempat lain, tak ada masalah. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita maya ngabas rumah sidak ti kena penusah tu ba Taman Happy Timur Riam di Miri. Penusah puting beliung ngau ujan bangat ternyadi antara pukul 1 nyentuk ke 2 ngalih hari tu undan nerbai ke atap 10 buah rumah teres ba Taman Happy Timur Riam. Dia cakap hujan masuk loh. Itu angin kuat itu semua lari. Dia ajak semua masuk dalam, dia ni sebelum saya datang. Tapi dia apa pukul mau sampai pukul 2, bukan malam petang oh. Ya, ya, Petang. kemarin lah. Tengah hari petang oh. Satu lebih, pukul 1 hujan kuat kan? Itu jam. Angin kuat lah, angin hujan lah. Jam kedetuk sidak terkena penusah diau ngenduh ba rumah kaban belayan. Penyangkai kapal Bintulu Holding Berhad keras dekat jadi penyangkai kapal bersepadu tingena Green Energy. Kepala Pemesai Eksekutif Kumpulan Ia, Ruslan Abdul Ghani madah ke sidak nyukung tinjau Perintah Sarawak ti dekat mansang ngau kuasa ti bersih. Pengawal tu berguna ke pemansang infrastruktur ti tegap ngau operasi ti efisien kena nyampai tinjaunya serta dekat ngangkat ke tangkup pengawal Sarawak ti dekat nyadi kuasa ekonomi ti berguna benar ngagai Malaysia. Ruslan maksud kerja tu maya malam tanda terima kasih media bergulai ngau penyangkai kapal Bintulu di Kuching. Penyangkai kapal Bintulu megak berterima kasih ke pengawal media lebih tinggal natai ke penerang pasal pemansang ngau bantu agensi itu ngagai Sarawak. Media megak kaban strategik ke timpuh panjai ti dekat majak berjalai ke pengawal ngenatai ke penerang ti amat ngagai Mensia Mayu. Chairman Penyangkai Kapal Bintulu Holding Berhad kelalunya di Sekretari Perintah Menua Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki megak bisa nyerah ke tanda terima kasih ngagai 14 ikut pengari media di Sarawak. Lalu Direktor Opis Penabur Sarawak Wan Azahan Wan Ahmad nerima tanda terima kasih nya ngari ke RTM. Betemu baru. Polis Kuching madahka jenayah ngeruntun, ngerumpak, nyerungkai rumah orang enggau enchuri perengka pengangkut nya kes ke pemadu mayuh dalam kes jenayah di Kuching naka 19 hari bulan dua tu. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmond Bajah madahka kes nyerungkai rumah orang majak nambah ari 20 kes ngagai 33 kes enti dibandingka 13 kes ba taun 2023. Iya madah kes jenayah lejang tauka enchuri perengka pengangkut mega bisi nambah 12 kes iya nya 45 kes ba taun tu enti dibandingka 33 kes ba taun 2023. Kes ngeruntun tauka ngerumpak bisi nurun 3 kes iya nya 6 kes ba taun tu enti dibandingka 9 kes ba taun 2023. Jadi dalam tiga kategori jenayah ini, kita pun sudah melancarkan beberapa seri operasi, banyak operasi kita buat. In fact, kita tengah buat pun. Kita dah mengenal pasti beberapa kawasan-kawasan yang kita akan highlightkan bila sampai masanya nanti. Dan saya percaya segenap pimpinan lapisan masyarakat di bawah sentiasa akan memberikan kami kerjasama dan masyarakat pun akan memberikan kami maklumat. ACP Ashmond mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah pengawa begempuru ninting bulan Kepala Polis Kuching ba Padang Induk Opis Polis Pelilih Kuching. Ba program tu iya mega bisi bejadi ke Close Monitoring of Supervisor, CMOS, iya nya konsep 3P, penyeliaan, pemachu enggau prestasi dikena ngangkatka pemanah tadbir urus ngambi bejalaika pengawa ti bekualiti di Pelilih Kuching. Dulu agi hari tu iya bisi nyuaka sijil penghargaan ngagai 25 iku orang, iya nya 17 iku pegawai rendah polis, 2 iku pegawai awam enggau 5 iku periman ti udah bejalaika pengawa enggau chukup manah ngena inisiatif CMOS. Berbangunnya siku induk ke udah pincin di Kuching rugi kira RM390,000 ketegal phone scam ba bulan 11 tahun siti tu kemari. Komisioner Polis Sarawak Dato' Mancha Ata ba sebengkah penerang madahka induk ke bumur 70 tahun tu nerima kangau ari siku orang ti enda dikelala pun bulan tu tadi ti madahka diri pemesai polis ari Perak ti madahka induk tu bisi kaul enggau jenayah cuci wang siti akaun bank ti diregister ngena nama induk tu. Tegalnya induk tu diasuh mindahka duit ngagai akaun bank orang ti enda dikelala enggau tuju ngambi diaudit Bank Negara lalu duit nya dipulai baru enti pengawa udah tembu. Ba tengah bulan 11, induk tu bisi 17 kali masuk ke duit ti bulih RM390,000 ngagai dua iti akaun bank ke enda sama. Induk tu nemu diri kena tipu laban lalu bedau nerima duitnya pulai baru. Polis Unit Pemansik Jenayah Narkotik Induk Upis Polis Pelilih Bintulu udah ngetan ke siku lelaki rakyat menua luar ba kandang Kemena Bintulu kemari. Kepala Polis Pelilih Bintulu Superintendent Nixon Joshua Ali ba sebengkah penerang madahka lelaki ke bumur 41 tahunnya dipelabak bisi kaul ngau pengawak nyual ngau gian dadah. Sama bisi dirampas ianya 6.5 gram dadah bangsa syabu. Lelaki tu mega ditetapkan bisi berkena ke dadah bangsa metafetamin udah ti diperesa ai kemik. Hasil pansik tumu dipelabak ke dadah ke dijual ba kandang Kemena Bintulu lalu oleh nangkup peminta nyentuk ke 20 iku orang gian dadah. Kes tu dipansik niti ke Seksyen 15 bracket 1 bracket A Akta Dadah Berbahaya 1952 ngau Seksyen 39A bracket 1 Undang-Undang Kesama. Lalu lelakinya mega dekat dipansik niti ke Seksyen 6 bracket 1 bracket C Akta Imigresen 1959 1963 ketegal nadai dokumen pejalai ti sah. Siku nembiak induk berbadi nyadi membadi nyawa udah motosikal ke dibai ia terpawah bas bengkah penusah Jalai Alun ngimbai Jalai Marina Miri urung pukul 12.58 tengah malam kemari. Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexson Nanga Chabu ba semengka penerang madahka nembiak indu tu diripotka balat bakal ba pala sereta ditetapka raban perubat ari Sepital Miri udah nadai ba penusah tu. Nembiak indu tu benama Jamie Ng Ye Han beumur 18 taun. Pansik tumu ngayanka mutosikal bekuasa tinggi ke dibai iya tepawah ngagai tisi jalai. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngutuk aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.